Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Rɛy nhial ɛmɛ, jɛ rɛy nhial ɛ pɛn, Pan kä Ayot kä Pangak. Ɛnɔ. Rɛy nhial ɛmɛ mɛn wekɛ jɛ kä Ayot kiɛ kä Pangak. A duɔ̱ɔ̱p ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ pan. Ko̱r mëë cɛ tuɔɔk ca tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn diaal ca kɛ joc. Ca kɛ joc kä Panyikaŋ, ca kɛ joc kä Nyiluak, ca kɛ joc kä wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn ɛ wänɛ kä Owach. Owach thiekä kɛnɛ Malakal. A lo̱c thia̱ŋ nɔn te Malakal, jɛn ba yuan macɔni ɛ jiɛc ɛn Bor. Mëë ci tuɔɔk pan kɛ duɔ̱ɔ̱p inani ku ŋuani kukɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bɛc. Cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn puɔ̱ny in kɛn tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛ ɣöö cɛ bɛc ɛ ko̱r bi kɛ rɛy nhial bi kɛn ɛ jak kɛ cäŋ däär. Mi cik rɛy nhial mi kɛn ɛ jak ɔ. Cu rɛy nhial cu ɣä ja̱l ala mi go̱r ɣöö jɛl ɛ Pangak. Go̱o̱rä gua̱th in kɔn tin te jiɛc ɛn Bor te thi̱n. Ɛnɔ, kɛ ɣöö ɛ jɛn ca jakä lo̱ wëë gui̱ny ni Pangak kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛn bo̱o̱k kɛ jɛ la ji̱ Uganda, kɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ a ti kiɛ Dinka. Mi cɛ ja̱l, cɛ ja̱l, ɛn ji̱ Kuoth cɛ na luäk ci rɛy nhial ɛmɛ cɛ yak. Cɛ yak. Ni thil ram ci li̱w thi̱n rɛy nhial cikɛ tëk. But mɛn kua lat jɛ nɛn. Ala kɛn kɛn kac ɛn ɣöö i̱ te ni wal cholera kä tekɛ thi̱n. Ɛnɔ, i̱ wal in kɔn tin wa cholera wal ɛl kɛɛl a juey in wa na treat kɛ jɛ. Jɛn ci duŋ duël wal ɛn rɛy nhial ɛmɛ. Rɛy nhial ɛmɛ, rɛy nhial mi ca rial kä ko̱o̱p bɛ guäth ɛ kɔn tin te Nuäär thi̱n bɛ kɛ ɣöö lim, bɛ kɛ ɣöö ŋa̱c. Ɛnɔ, kɛ ɣöö jak cɛ kɛ tam tin ko̱r thi̱n. Ciɛ tam di lar ɣöö ɛ tam gɔaa. Kä ŋäc kɛn ɣöö te ko̱r te thi̱n. So wä kɛn gui̱ni tin kɔn tuɔɔk dhɔr Nuäärä. The good thing in dan ci tuɔɔk, ɛnɔ cɛ cu pɛn rɛy nhial. Dɔ̱ŋ nɛɛkiɛn tɔ̱ bi kulɛ jiɛn walɛ ba kulɛ loc kä Juba. Nɛɛkiɛn dee ci ben. Kɛ rɛy nhial cɛ nyuur, but cɛ pɛn kɛ ta̱a̱ gui̱ni jɛ mɔ gua̱a̱th mɔ. So mɛn kulɛ te thi̱n jɛnɛ. Ala Malakal ba jɛ däk. Malakal ba jɛ däk kɔn tɛm ruac kɔnɛ mɛn ca lat dee tɛɛt. Nɛɛkiɛn ti cop kɛ ki̱n ku da̱ŋ dhiec cikɛ puɔ̱t cikɛ wä kä kɛm. Tha̱a̱ŋ niɛn cikɛ ben kui̱ yiër. Lo̱c ci nɛy diaal ci wä rin bar kui̱ yiër kui̱c ɛmi. Gua̱th dan tuɔɔk ko̱r thi̱n ko̱ cɛ jiɛc ɛn Bor kɛɛliw. Cɛ gua̱th mɔ kɛɛliw cɛ clear kɛn county ni nyiŋ tɛɛt. Cɛ clear kɛɛliw. Tɛ ci duɔth ŋu, ci duɔth puɔ̱ny ni Malakal kä ruaadɛ. Mɛn bia kul ŋa̱c yɛn i̱ naath ɛn ɣöö mi tëë kɛ gua̱a̱th mi ti thi̱n kä Malakal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ go̱r ɛn ɣöö ji̱n either bi wä kä kɛm mi tëë kɛ gua̱a̱th kiɛ bi rɔɔd bar gua̱a̱th rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ɛn wec ɛ cɔal kɛ Malakal bɛ fail kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛnɔ, kɛ ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈t diaal ka Malakal cäŋ i̱ cia jɛ nɛn ɣöö ci Malakal, ca Nuääri ca kɛ näk thi̱n. Okay. Ca kɛ attack thi̱n kɛn i̱ ti cɔal tɛ̈t i̱ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn täämɛ thil mi cɔal päl päl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nuääri gaŋ kɛn rɔ̱diɛn. Ɛ rescue mission kɛ ɣöö banɛ kɔn tin te rɛy Malakal ti la Nuäär tin kɔn i̱ cuuc tin gua̱a̱th mi ba kɔ käm raar. You know, mi ɛ Nuäär mi la ja̱ŋ, okay, bi duɔth kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛl. But mɛn ti thi̱n täämɛ ci tɛ̈t cikɛ jiɛn diaal ka kä kɛm. Thil ram te rɛy wec kä kɛ. So jɛn update dan go̱rɛ dee kam jɛ. Rɛy nhial ɛmɛ jiɛn ɛ lo̱k wëë gui̱ni ro̱l Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ bo̱k kɛ jɛ ce̱tkɛ mëë ci kɛn bo̱k kɛ ni kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ kɛ Luŋ Cuk. Jɛn ta̱a̱ dan lɛt kɛn. But cikɛ fail, mission in cɛ fail.